Lihat nih pemandangannya teman. Mekom. Jumpa lagi dengan Ino ya, Nogio ya, nama jelasnya ya. Tuh, lihat di sini pemandangannya emang enggak gimana ya, mungkin bagus banget ya. Lihat, perhatiin ya, bagus kan? Lihat. Nyari burung cuman nggak ketemu. Wow, ngeri nggak? Wow, ini di dataran tinggi loh. Mantap loh, tinggi banget. Wow, hutan belantara tuh, lihat. Cuman nggak dapet burungnya. Curam banget lihat tuh, curam banget itu lihat. Tinggi banget tuh. Oh. Oh. Cuman silo ya, maaf ya. Teman, sekali lagi jangan lupa di subscribe ya. Ini pohonnya lihat segede gini nih. Wow, gede banget. Aduh, kebetulan nih air aku habis. Ini ada aqua nggak ada isinya. Jauh, rugi lah pokoknya nggak nikmatin di sini. Wow, gede banget gini pohonnya. Tuh. Ini maaf banget nih ngambil kameranya, tangan aku soalnya nggak bisa diem. Ada sarangnya cuman susah. Oh ya, pohon di sini kebanyakan kayak gini nih. Tuh, udah lubangnya gini nih, nggak kelihatan. Udah gini, ram. Tuh yang. Tuh lihat. Maaf, ini soalnya nggak jelas nih hasil videonya. Nah. Waduh, coba aku mau naik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, aku di atas ini susah teman. Udah di atas nih, cuman susah banget nih. Wah, kalau jatuh, aduh, bisa bahaya ini. Lihat ya, ini sarangnya nih, kelihatan nggak? Kelihatan silo ya, maaf ya. Bentar, sabar. Oh, aduh, nyari tanjakan kaki. Waduh, oh, kaki dulu, siap. Oh, ini sarang burung nih, berarti ya. Nah, cuman nggak nyampe nih kan. Aduh, maaf nih kameranya nggak jelas. Aduh, ada nggak teman? Aduh, susah. Wow. Aduh. Gak ada teman, kosong ya. Aduh, susah, perhatiin dah. Aduh, kosong. Jelas gak? Nih, kosong, gak ada apa-apanya tuh. Tuh ya. Tuh nggak ada apa-apanya ya. Maaf silo. Tuh kosong ya. Aduh.
tinggi. Nah, gini teman. Wow, waduh, turun ya. Wow, tinggi banget ini. Wow. Di atas banget. Wow. Di sini ada apa ini? Rumah apa itu? Wow, besar. Waduh, tinggi nih, lihatin. Nggak dapat apa-apa ini. Wow. Aduh. Susah. Turunnya yang susah. Nih. Tuh, ini di atas loh. Di atas pohon ya. Oh, udah. Turun dulu ya, udah ya. Sekian ya. Yuk, udah, Assalamualaikum. Jangan lupa di-subscribe teman-teman. Dibantu ya. Dibantu dan di-like, jangan lupa. Yuk, udah, Assalamualaikum. Sekali lagi, tolong di-subscribe, dibantu. Assalamualaikum.